Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra,
y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplarás sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplarás sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados,
y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino,
con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará,
y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz.
Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplarás sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día. Dios me libró de todos mis temores, y Él hará, y sacará como la lumbre tu justicia, y tus derechos como el mediodía. Calla a Jehová, y espera en Él. No te enojes con el que prospera en su camino, con el hombre que hace maldades. Déjate de la ira, y deja el enojo. No te enojes en ninguna manera para hacerte malo, porque los malignos serán talados, y los que esperan a Jehová, ellos heredarán la tierra, y de aquí a poco no será el malo, y contemplará sobre su lugar y no parecerá. Y los mansos heredarán la tierra, y deleitarse han con la multitud de la paz. Piensa el impío contra el justo, y cruje sobre él sus dientes. El Señor se reirá de él, porque ve que vendrá su día.